Azul fell-awen akkit. Amek tellam? Ak teshel i tɣuri, neɣ? Amek tellam? Ur teḥwaǧem uma kra. Kra n wawalen f wamek i ttaruɣ tamaziɣt dayi. 26 isekkilen n tlaṭinit kan. Axaṭer akken i yeshel. Weḥd-sen kan i d-usan, mačči d nekk i d-innan, usan-d kan akken weḥd-sen. K, k d k ameẓyan, k ameẓyan, k, k. D aya, iban. E. Daɣen, iban, yerna qqaren-tt am e n tefransist deg kra n tmura. Deg kra n tmura, ur d-qqaren ara aɛrab, neɣ qqaren-d aɛrab, e, aɛrab, abuḍ, aẓug. Donc, e-nni, weḥd-s kan i d-iban d e, axaṭer nekkni neqqar aɛrab. Aɛrab, aɛrab. E d e. Point. Tangist, neɣ angis, point. D akked g ireṭbanen, d ccbaḥa n tmeslayt i d-iqqaren amek ara ten-id-yini ḥedd. Igmir, yak ssnen d acu d igmir, amkan isakser d igmir. Agulmim, ssnen d acu d agulmim, anda i llan waman akka. Agellil, ssnen d acu i wen-d-qqareɣ, agellil, agellil s taɛrabt, agellil, agellil s teqbaylit. Iger, tger, nger, iggar, teggar, neggar. Aṭas iberdan. Iger, yak ssnem iger, wiyi homonymes. Ttmeslayen kif kif, d acu lmeɛna? Iger, igran, g. Agudi, ssnen d acu d agudi? Zik, din i tella tarfa u kullec, din i tteffɣen medden. Taguni, taguni, ur d-neqqar ara taguni, agudi, neqqar agudi, taguni. Neɣ akka. Č, c d w usan deg tanglizit, axaṭer d nettat i d tameslayt tamezwart deg ddunit, yerna yeshel, akken i yeshel fell-aneɣ. Č, nesɛa, acuɣef ad nruḥ ad nexleq awal nniḍen, alors que yella č. Mi ara nebɣa neḥfeḍ tanglizit, yeshel fell-aneɣ, mi ara bɣa ad ḥefḍen tamaziɣt, yeshel fell-asen. Q, akka i ttarun awal asawlay deg waṭas n tmura anda i yella, aṭas deg Lpakistan, deg winat. Ma d ɣ, axaṭer d netta i d-iggran d aneggar deg isekkilen akk d usawel ɣ n Paris. Imi lliɣ ttɛeddaleɣ, iggra-yi-d ɣ, ur ufiɣ ara, ḥawseɣ, iggra-yi-d usekkil X ayen n tefransist, mazal kkes ur yenna-yi-d, yerna iban yettak ccbiha. Ayen i d-rniɣ nekki, ala tira n yiwen usawel i d-qqaren d areṭban deg kra n tmura, neɣ t aquran deg kra n tmura nniḍen. Deg kra n wawalen kan, mačči deg wawalen akkit. Par exemple, nekkni qqaren aṭar, wid qqaren aḍar. Iṭarren, iḍarren, d. Aḍad, aṭaḍ. Iṭuḍan, iḍuḍan. Aḍu, la wid qqaren aṭu. Bṭiɣ, wid qqaren bḍiɣ. Beṭṭuɣ, aṭas iberdan, beṭṭuɣ, bḍuɣ. Ifuk ad seqsiɣ tinna, xaṭer. Illa daɣen deg tannawt tis snat, tannawt, c'est la personne. La personne, tis snat, tayiwent, singulier, n imeslayen, imeslayen d les verbes. Ameslay ma d-yeṭṭerḍeq, le verbe quand il éclate, d ameslay, lfiɛl. Teswiḍ neɣ teswiḍ, teččiḍ neɣ teččiḍ, tuliḍ neɣ tuliḍ, tufiḍ neɣ tufiḍ, twalaḍ neɣ twalaḍ, tessneḍ neɣ tessneḍ. Yerna ma yura-ten ḥedd amek i ten-id-iqqar, ulac uɣilif, ulac uɣilif. Aṭar, iṭarren, neɣ aḍar, iḍarren, ad ig Rebbi. Ad nefhem. Aḍar, yekteb-it d aṭar ɣer ɣur-neɣ. Aṭaḍ, iṭuḍan, aḍaḍ, iḍuḍan. Aṭu, aḍu, bṭiɣ, bḍiɣ. Ulac uɣilif. Deg tannawt tis snat daɣen, teswiḍ, teswiḍ, teččiḍ, teččiḍ, kif kif, tuliḍ, tuliḍ, tufiḍ, tufiḍ. Ulac uɣilif. Win i yebɣan ad iɣer amek i t-id-ɛelleɣ akken nekki, yeɛni belli k-iɣra, ad iɛell d d t, bac wa t-iɣer ṭ, wa t-iɣer ḍ. Iban belli k-nessen amek i sɛeddin waytmaten akk merra. Tamaziɣt d tamaziɣt kan. Mačči d ayen nniḍen. Ilaq, mi ara tt-naru, ad tt-naru deg timmad-is, deg ṛṛuḥ-is, deg leɛqel-is, dans l'esprit-ines. Mačči ad s-d-nger timmad n tefransist neɣ n kra n tmeslayin nniḍen. Ad tt-naru kan amek i tt-nessawal deg uxxam-nneɣ, deg uxxam neɣ deg ubrid, abrid neɣ abrid, deg ubrid neɣ deg ubrid, abrid. Nekk d aqbayli, ad neddem nekk d aqbayli. Acu i yuɛren deg-s? Nekk. Ur yuḥwaǧ ara kra n e n tefransist deg-s, axaṭer e n tefransist illa deg tkunṣunin yakan. Deg tmaziɣt neɣ mačči deg tmaziɣt kan. Illa, walakin deg tmeslayin nniḍen n ddunit, illa man, ur s-rennun ara e s tanglizit. Aṭas wawalen, même s tefransist, ur s-rennun ara e, d iberdan bɣan sbelɛen-tt-id, rennun-as e, amek i sen-iɛǧeb, d lluɣa-nsen, neɣ akka. Ur yuɛir ara i ufham i wayen i d-qqareɣ akka, wayen i d-qqareɣ akka. Ur yuɛir ara i ufham wayen i d-qqareɣ akka. Voilà. Nekk, nekki, nekkini. Axir nekk, nekki, nekkini, ur ẓriɣ ara ma xeddmen-as un trait d'union d winat, yeɛni, cariṭ-nni. Neɣ nekkini. 26 isekkilen n tlaṭinit kan, yeshel i tɣuri. Yal awal iban, yal asawel deg-s abrid kan. Ɛemmi Ɛli, ɛemmi Ɛli, ɛemmi Ɛli. Xir n ɛemmi, ṭerwa-nni à l'envers, nekki, ɛemmi Ɛli, neɣ Ɛli. Neɣ sin iberdan, sin n m. Ɛemmi Ɛli dayen, ɛemmi Ɛli. Ɣ, axir n ɣ, neɣ n ɣ, ayen n gamma-nni n tegrigit, yerna donc, mi ara tɛelleḍ tagrigit, ur s-qqareḍ ara latinit, c'est gréco-latin. D'accord? Tura, ad wen-d-iniɣ sin isefra, adil, ad fehmem widak i yettḥibbin ad arun s tefransist, belli mačči d tafransist ur ssineɣ ara, ur ssineɣ ara. Win illan d amaziɣ, ilaq ad yaru s tmaziɣt, ilaq ad iḥfeḍ ad yaru s tmaziɣt, yerna teshel, ur tewɛir ara. Ẓriɣ, neɣ ẓriɣ, parce que ulac, ur tɛerqet ara, ulac ẓriɣ nnaṭen neɣ lḥaǧa nnaṭen. Ẓriɣ, mazal ur tessinem ara. D acu ilaq ad tḥefḍem, ad tḥefḍem neɣ ad tḥefḍem. Imaziɣen i mazal ttarun neɣ ttmeslayen s tefransist, xuṣṣen aṭas, ur d-rennuɣ ara, xuṣṣen aṭas. Ha-t-an isefra-nni, asefru amezwar, ayi uriɣ deg useggas 1931, iqqar-d: Sais-tu ce que mes yeux disent chaque fois que je te regarde ? Tu es dans ce jardin où se mêlent les fleurs, la rosée du matin qui embellit la rose d'un voile de pudeur. Tu es tout ce qui fait la beauté du paysage d'où sort ma jeunesse dans sa fugue folleresse. Tu es comme cette lumière qui montre le rivage de l'espoir salutaire à un naufragé en détresse. Et moi, je ne sais plus si j'ai déjà vécu ou bien si je suis né le jour où je t'ai vu. Voilà que j'ai découvert dans tes lèvres rêvées ce que le verbe aimer veut dire exactement. Et moi qui croyais connaître et d'où venait le vent et où s'en va la rose, voilà que tout s'envole parce que tu me refuses le droit à la parole et le droit de voyager au pays de l'espérance. Et j'ai besoin que tu m'aimes malgré tous mes défauts. C'était donc un peu de ce que disent mes yeux chaque fois que je te vois. Wis sin-ayi, uriɣ-t deg langar n Sṭif, gar langar n Sṭif, gar langar n Sṭif d l'université n Sṭif deg useggas 1900 daɣen. Iqqar-d: Dans l'infini du rêve qui conduit nos chimères par-delà le grand mur de cette réalité, où végète l'histoire qui commence, où s'achève la vie de tout un monde qui s'est bâti puis s'écroule comme une maison en ruine après avoir vécu de précieuses journées. Cette vie que nous vivons comme des aveugle-nés ou comme des sourds-muets sans savoir où elle va, voilà que nous prenons quand même, voilà que nous prenons quand même d'infinies précautions pour fabriquer des bêtises qui nous mènent quand même à des aubes très grises au coin de cimetières, où viennent enfin s'éteindre ces bougies vacillantes que l'on nomme souvenirs, présent et avenir au rêve inachevé. Dans l'infini du rêve, je me prends par la main pour sauter le grand mur des vérités stériles et oubliées demain. Bachir Chertouk, d nekk i t-yuran, mačči d ḥedd nniḍen, yerna sɛiɣ. Ḥefḍem ad tarum s tmaziɣt ay Imaziɣen. Ḥefḍem ad tarum s tmaziɣt ay Imaziɣen. Yal tira n yal tameslayt deg ddunit, d amek i tettaru isawal-is, tesɛa s isekkilen s wacu i tettaru. Yal tira n yal tameslayt deg ddunit, d amek i tettaru isawal-nni i tesɛa s isekkilen s wacu i tettaru. Aql-aɣ deg useggas 2019. 2019. Mazal nekni s Imaziɣen ur nettarra ara tameslayt-nneɣ. Mi ara d-iniɣ ur nettarra ara tameslayt, bɣiɣ ad d-iniɣ ur nesɛi ara ariwen, librat, tiktubin n tɣuri n tussna. Tussna, la science, d mathématiques, physique, chimie, biologie, biochimie, biophysique. Deg mathématiques, par exemple, ilaq ad nessaweḍ ad naru l'arithmétique, géométrie, trigonométrie, l'algèbre, d wakk ayen illan deg mathématiques, les fonctions, et cetera, kullec. Llan kra qqaren-aɣ-d s nniya-nsen neɣ bɣan kan ad awin lweqt s yis-neɣ, le kabyle est une langue riche. Yerna qqaren-tt-id dima s tefransist. Am ticki ssnen, ɣran. Ilaq ad nfiq belli taqbaylit neɣ tamaziɣt mačči riche i tella. Xuṣṣen-tt aṭas n wawalen i wakken ad tessaweḍ ad taru tussna, neɣ ad terr, ad d-terǧem ayen yuran s tmeslayin nniḍen ɣer tmaziɣt. Neɣ s teqbaylit, neɣ win tebɣum, deg dialecte-nni ines nniḍen. Tamaziɣt txuṣṣ aṭas. Txuṣṣ. Widak ara d-yinin elle est riche, ur ssinen ara, neɣ d lweqt i d-ttawin s yis-neɣ. Mi ara nessaweḍ ad nesɛu irawen n librat, deg yal aluf, dans le sujet, yekcem, imsiwel yezmer ad yili d aluf, n tɣuri, n tussna, imir nezmer ad d-nini nessaweḍ. Mazal aṭas i wakken ad naweḍ ɣer din. D acu? Ad naweḍ, yerna ad naweḍ, ur ttruẓum ara aqerruy-nwen. Ad d-yas wass ad naweḍ. Ad nessaweḍ ad naru s tmaziɣt amek i ttarun, amek i ttarun, amek i ttarun s tefransist neɣ timeslayin i ttarun s tmeslayt-nsen. Ad d-ilin wariwen deg useggas amezwar n lkulij neɣ lkulij, u s uqeṣṣer, kteb amek tebɣa lkulijat, ar aseggas aneggar n l'université, plus d asawen, c'est doctorat, ad d-ilin. Voilà. D acu ilaq ad d-iniɣ belli deg ccna, d isefra, nesɛa imedyazen i yessawḍen, imedyazen n lɛali lɛali, imedyazen-nni lɛali lɛali deg ddunit. Zemreɣ ad d-iniɣ belli ulac amedyaz deg ddunit akk ara yifen Lunis n At Mangellat, Lunis Ayt Mangellat, akked Ccix Lḥesnawi, d wiyiḍ-nni. Waqila ad ḥebseɣ kan dayini, neɣ ma ulac, ad qqleɣ deg winat nniḍen. Aya.